basically same things to them. Parts of it can never have that like box, but they want this for someone to also parts of it. So that's why we always do it. So that they can have I hope she can notice about us, but she's quite. She must be super busy. You think? She looks not busy at all. 트리플 루카스. 대박 야무짐. 미쳤는데? 아, 닭을 한번 삶고 버터에도 구웠어. 그렇답니다. 수고했다, 사나키. 오늘도 수고했어, 하나끼. 프로그램? 아 몰라요, 몰라. 갑자기 그걸 봐. 근데 너 지금 그거 보고. 하여튼간에 행동이 인상에서 한치를 안 벗어나. 수고하세요. 아유 배고프다. 밥 먹자. 전 생각이 없어서 먼저 들어갈게요. 야 밥을 생각으로 먹냐? 에이 너 집에서 혼자 먹기 싫은데. What is different? Where's second round? No. What do you mean no? In my dreams. In your dream,
We will make that. We just sleep. We're gonna make it dreamy. 지금 85버스야. 뻥 차죠, 뻥 차. 너 엄마 어딨어, 엄마? 예, 너 엄마 어딨어? 예쁘니? 이쁘니? 근데 이쁘니는 아니다, 그치? 우리 못난이다. 앉았었어도 우린 재밌게 놀았을 거야. 아직 합류하면서. 진짜 귀엽다. So which means if they're armed as well, they know to shoot you. True, but I'd say if they see you with a gun on you, you're probably less likely to get. Nah, you're more likely to be targeted first. Because they know you have a gun, so they're going to shoot you first. In Vegas, so many people overcarry. Using the cable. Cable is Yeah, better. cable is better.
양고기 냄새 난다. 맛있어. 너무너무 맛있어. 진짜 한국 거야. A chandelier in pieces. Some of you may recall the strange affair of the Phantom of the Opera, a mystery never fully explained. We're told, ladies and gentlemen, that this is the very chandelier which figures in the famous disaster. 생일 축하해. 고마워. 눈실 그런 눈찔러
에이. 예, 해피. 진짜 명당이네. 예뻐, 너무 예뻐. 야, 최고인데? 내가 뭐가 있을 줄 알았어. 이게 학회 주변이니까. 야, 대박이다. 야, 여기 잘 있었다. 미쳤어, 너무 예뻐. 오 대박. 웬일이야. 야, 이거. 신났어, 신났어.